Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnia-Nya dapat kita kembali melanjutkan kuliah maghrib kitab Fiqh Islam Madhab Syafi'i, ataupun dalam judul bahasa Arabnya At-Tadhibu fi Adillati Matnal Ghayah wa Taqriba fil Fiqh Syafi'i. Yaitu syarah secara ringkas dari matan kitab matan Abu Syuja', yang mana kita telah pun membahaskan beberapa bab ataupun masih dalam bab Kitabut Taharah, yang mana telah kita masuk bab air, kemudian bab najis, kemudian kulit, bangkai, kemudian larangan menggunakan emas dan perak. Yang terakhir itulah. Betul kah? Ada yang ingat kah lagi? Lupa sudah. Okey. Yang terakhir itulah. Yang terakhir itu tentang matan dia, wala yajuzu isti'malu awanid bukan. Okey, betul. Wala yajuzu isti'malu awanid dhahabi wal fiddah wa yajuzu isti'malu ghairihima minal awani. Tidak boleh menggunakan bekas yang diperbuat daripada emas dan perak, juga dan boleh menggunakan bekas ataupun wadah bekas selain daripada emas dan perak. Mana sudah? Okey. Yang itu kita telah bahas sedikit, di mana hadisnya daripada hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la talbasul harira walad dibaja wala tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fiddah wala ta'kulu fi sihafiha fa innaha lahum fid dunya wa lana fil akhirah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, janganlah kamu memakai pakaian daripada sutra, dan janganlah kamu memakan dari bekas yang diperbuat daripada emas dan perak, kerana sesungguhnya barang-barang tersebut adalah untuk orang kafir di dunia dan untuk kita di akhirat kelak. Orang kafir biasa dia guna emas ataupun perak. Maksudnya ini barangan kemas lah, kan, perhiasan, tapi diguna untuk tentunya untuk makan atau untuk minum. Biasanya raja-raja, kan. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang kafir dia menggunakannya semasa di dunia. Adapun kita umat Islam untuk di akhirat. Mudah-mudahan. Okey. Itu pasti di akhirat nanti ada bekas, ada bejana, ada gelas yang mana ianya diperbuat daripada emas. Jadi sabar dulu lah. Okey. Bukan boleh, kalau sekarang tidak boleh. Adapun perhiasan emas, maka itu
boleh digunakan hanya bagi wanita sahaja. Yani maksudnya hadis ini untuk makan. Okay? Adapun pakaian pula bukanlah pakaian emas. Emas sudah tentu tidak boleh lah. Ada pakaian yang dilarang, yaitu memakai kain sutra. Kain sutra ini kain yang sangat halus lah. Okay? Yang juga harganya mahal. Baik, kita akan masuk. Oh bukan, ada lagi satu. Kita sempat masuk sekejap. Hukum bersiwak. Wassiwaku mustahabbun fi kulli halin illa ba'da az-zawali lis-saimi wa huwa fi thalathati mawadhi'a ashaddu istihbaban. Inda taghayyuril fami min azmin wa ghairihi wa indal qiyami minan naumi wa indal qiyami ila as-salah. Okay? As-siwak. Siwak ni apa? Kayu sugi. Siwak dia boleh maksud perbuatan kita menggosok gigi tersebutlah. Okay? Jadi siwak itu maksudnya perbuatan kita guna kayu sugi. Kayu sugi ini diperbuat daripada, biasanya digunakan dari kayu arak. Kayu arak, bukan minuman arak. Memang namanya arak. Alif, ro, alif, kaf, arak. Arak. Tapi bahasa Melayu pun panggil arak juga. Ada nama saintifik dia, saya tidak ingat nama dia. Okay? Kayu itu yang biasa digunakan, dipotong. Sebahagian negara menggunakan kayu daripada limau, pokok limau. Ranting-ranting itu dipotong. Okay? Kelebihan kayu arak itu dia lembut. Jadi mudah untuk digigit, dikunyah, untuk dijadikan dia keluar dia punya bulu-bulu. Kemudian boleh untuk kita menggosok gigi. Siwak lah. Hukumnya adalah mustahab. Mustahab ni apa? Disukai. Artinya sunnah. Hukumnya sunnah. Fi kulli halin, pada semua keadaan, illa ba'da zawali lis-saim, kecuali setelah tergelincirnya matahari bagi orang yang berpuasa. Bukannya haram, bukan batal, makruh sahaja. Kalau buat juga, dan sebahagian ulama ada yang mengatakan tidak makruh sama sekali. Jadi ini khilaf jugalah. Okay? Berdasarkan maksudnya hukum tu, dia ada beberapa hadis. Antaranya hadis Nabi SAW kata, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salah. Kalaulah tidak memberatkan umatku, nescaya akan aku perintahkan, la amartuhum, nescaya akan aku perintahkan mereka as-siwak, menggosok gigi, inda kulli salah. Dalam riwayat yang lain, inda kulli wudu. Setiap kali berwudu, siwak. Jadi katakan la amartuhum, perintah. Biasa kalau usul fiqh, perintah membawa kepada wajib. Akan tetapi ada hadis Nabi yang lain di mana Nabi SAW bersabda, as-siwaku matharatun lil fami wa mardatun lirrabbi. Hadis riwayat Imam An-Nasa'i dari Aisyah radhiyallahu anha. Okay? Kata Nabi, siwak adalah alat penyuci mulut dan disukai oleh Allah. Menunjukkan bahwa itu keutamaan lah. Jadi dari hadis ini menunjukkan bahwa siwak itu hukumnya sunat lah, mustahab, disukai. Dari segi siwak adalah, dalam kitab ini dia kata, siwak adalah alat yang boleh digunakan untuk membersihkan gigi. Jadi burus gigi boleh termasuk siwak juga lah. Apa beza burus gigi? Burus gigi apa? Fursyatul asnan. Betul. Okay? Burus gigi dan miswak, kayu sugi itu, bezanya kalau kayu sugi kita boleh guna untuk sebelum salat, kita boleh. Adapun burus gigi sebelum salat tidak boleh. Sebab dia perlukan air. Kita Colgate lagi. Betul? Mau buang kumur-kumur. Jadi sebelum salat tidak boleh. Okay? Jadi
Sebagian ulama dia kata antara berus gigi dan kayu sugi, berus gigi dari segi kebersihannya membersihkan seluruh gigi kita itu lebih membersihkan, kan tetapi kayu sugi itu dia dia boleh digunakan untuk seluruh tempat, maksudnya sama ada wuduk boleh atau sebelum sholat pun boleh. Jadi mana lagi utama? Okay? Ini dua-dua pun boleh lah. Tapi kalau kita mau di tandas ataupun di rumah, eloknya pakai berus gigi sebab dia lebih membersihkan. Okay? Dan saya ada baca sedikit sejarah kayu sugi, miswak ni ataupun kayu sugi. Sebenarnya dia sebelum Nabi Muhammad sudah ada, lama sudah. Ya, dia sudah digunakan oleh kerajaan-kerajaan zaman dulu sudah menggunakan kayu sugi. Jadi itu adalah adat lah, biasa digunakan. Jadi Nabi SAW bawa masuk dan Nabi suka. Okay? Jadi oleh kerana adat kita sekarang kebanyakan pakai berus gigi, tidak masalah untuk kita guna berus gigi. Bukan bermakna sunnah Nabi pakai sugi, berus gigi bukan sunnah. Tidak, kedua-dua pun sunnah juga. Okay? Jangan cakap, oh anda sunnah pakai berus gigi, mesti pakai. Dua-dua sifatnya sama, kegunaannya sama, cuma mungkin keadaan cara penggunaannya berbeza. Jadi kalau sebelum salat, kalau mau dapat sunnah, yang kata Nabi, la amartuhum bisiwak, inda kulli salah, ketika salat. Jadi hanya boleh digunakan dengan kayu sugi lah. Betul, biasa orang Arab dia letak sini, kan? Kalau saya tengoklah dalam Masjidil Haram ataupun di Madinah, kadang-kadang sebelum solat tu kita nampak di soft pertama tu ada kamera gini nih. Boleh nampak? Sama lah tu. Boleh lah, itu sunnah dia buat gitu. Okay, sebelum solat. Nabi sangat suka. Okay? Jadi di sini ada dibawakan dalam kitab ini bahwa hukum bersiwak dianjurkan, sunnah disukai dalam 3 keadaan. Pertama, ketika berubahnya bau mulut yang disebabkan banyak diam atau kerana lama tidak makan dan minum. Okay? Atau kerana memakan makanan yang menimbulkan bau mulut. Maka disunnahkan kita berus gigi. Jadi puasa, itu sebagian ulama kata puasa lebih-lebih dituntut untuk berus gigi. Sebab apa? Waktu puasa mulut kita sangat bau. Walaupun di sisi Allah wangi. Kan hadis Nabi SAW apa? La khulufu fami sa'imi atyabu indallahi min rihil misk. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Kata Nabi, sungguh bau mulut orang yang berpuasa itu adalah lebih harum di sisi Allah dari minyak misk. Minyak apa tuh? Minyak kasturi. Minyak kasturi ini minyak wangi yang selalu banyak diguna pakai. Cuma sekarang ni kasturi banyak kan? Kasturi putih, kasturi kijang, apa lagi? Banyaklah kasturi. Saya tidak tahu mana satu sebenarnya kasturi. Cuma terkenal lah nama kasturi itu artinya memang minyak wangi. Okay. Ada juga satu yang saya baca tu kasturi itu, yang kijang tu, tahu apa? Diambil. Dia macam ketumbuhan. Ketumbuhan di kawasan batu. Kan? Diambil. Tapi dia wangi ya. Dia proses. Ada lagi satu pokok, kan? Dari pokok. Dia jadi juga dia proses. Mungkinlah. Tapi dia panggil kasturi juga. Ada. Tentu saya baca, cuma biasanya lebih kepada yang kijang tu lah. Itu dia panggil kasturi kijang. Ada juga yang pokok kasturi, tapi saya tidak tahu dia. Ada. Coba cek balik. Okay? Jadi kita hanya tahu gunanya, kita tidak tahu proses dia macam mana. Okay? Jadi kata Nabi SAW, orang yang puasa bau mulut, sebab apa? Orang yang puasa bau mulutnya sangat bau. Tapi di sisi Allah lebih wangi. Jangan kita pergi cium, memang bau. Okay? Di sisi Allah wangi. Tapi sebagian ulama kata disukai kita menggosok gigi ketika berpuasa. Cuma di sisi Syafi'i ya, mazhab Syafi'i, makruh setelah zawal, ba'da zawal, tergelincirnya matahari. Maksudnya selepas zuhur
masuknya waktu zuhur, maka tidak boleh, tahan lagi. Jadi ini benda ni, perkara ni khilaf. Sebagian ulama kata tidak makruh sama sekali, kerana hadis Nabi menunjukkan sangat disukai. Sangat disukai. Dia tidak sebut pun. Cuma yang dilarang ada satu, yang bukan berus gigi ya, ini kumur-kumur. Kumur-kumur dan masukkan air ke dalam hidung. Nanti kita masuk dalam bab wudu nanti. Yang itu betul, Nabi larang. Kata Nabi, bersungguh-sungguhlah kamu berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Istinsyak dan istinthar. Kecuali kamu dalam keadaan berpuasa. Setelah dalam mazhab Syafi'i, pertama perkara yang membatalkan puasa adalah masuknya sesuatu ke dalam rongga al-jauf. Macam mana boleh masuk dalam al-jauf? Sebab dia masuk dari hidung atau dari mulut. Bila masuk dari hidung, dari mulut, maka suatu bila sampai ke jauf, rongga di kerongkong ni, sehingga dari kerongkong hingga ke perut, dia kata. Kalau masuk di situ air, maka membatalkan puasa. Okay? Jadi kalau burus gigi dia tiada kaitan lah. Burus gigi saja. Okay? Maksudnya burus gigi biasa-biasa aja lah. Janganlah terlampau sampai terminum atau termakan bulu-bulu ataupun Colgate tu. Yang kedua, ketika baru bangun tidur. Ketika bangun tidur, Nabi SAW bersabda, hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Hudzaifah. Kana Nabi SAW idza qama min al-laili yashusu fahu bis-siwak. Kata Hudzaifah, apabila Rasulullah SAW bangun tidur untuk solat malam. Nabi bangun malam untuk qiyamul lail. Maka baginda akan menggosok giginya dengan siwak, dengan kayu sugi. Okay? Jadi hadis ini menunjukkan bangun tidur. Kalau kita dokter sarankan berapa kali? 2 kali sehari kan? 2 kali sehari, yaitu pagi dan malam sebelum tidur. 2 kali je. Dan ada juga lah yang dokter cakap paling bagus selepas makan. Terus. Dari segi logik betul juga lah. Tapi Islam ada beberapa keadaan. Waktu bau mulut, burus. Yang kedua, waktu bangun. Dan yang ketiga, ketika solat dan wudu. Jadi solat sehari berapa kali? 5 kali. Jadi 5 kali lah. Kita mesti. Jadi orang Islam ni, insyaAllah kalau betul-betul mengamalkan sunnah Nabi, maka dia kurang masalah dalam gigi, sakit gigi. Sebab dia selalu berus gigi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Kalimat aku perintahkan biasanya digunakan untuk menunjukkan kewajiban dalam satu masalah. Hal ini menerangkan bahawa siwak adalah satu amalan yang sangat dianjurkan. Okay. Jadi itu ijtihad ulama menunjukkan bahawa hukumnya adalah sunnah. Yang keenam. Bukan, kita masuk dalam matan yang baru, yaitu berkenaan furudul wudu. Furudul wudu. Wa furudul wudu sittatu asya'a. Fardu wudu ataupun rukun wudu lah. Kalau istilah bahasa Melayu kita panggil rukun. Okay? Arab pun pakai rukun juga, arkan, kan? Jadi wa furudul wudu'i sittatu asya. An-niyatu 'inda ghaslil wajhi wa ghaslul wajhi wa ghaslul yadaini ila al-mirfaqaini wa mashu ba'dhir ra'si wa ghaslur rijlaini ila al-ka'bain wa tartibu 'ala ma dzakarna. Okay? Fardu wudu ini di sisi mazhab Syafi'i ada 6. Ada berapa? 6. Pertama, an-niyatu. Niat wajib lah. Bahkan niat dalam seluruh amalan wajib, rukun. Rukunnya adalah niat. Okay? Cuma ditambahlah niat itu waktu bila? Inda ghaslil wajhi, ketika membasuh wajah. Wajah, muka. Ketika membasuh muka. Wa ghaslu al-wajhi. Jadi pertama niat ketika basuh
Kemudian basuh muka itu sendiri adalah rukun. Oke, so, itu ada 4 anggota dia. Pertama apa? Muka, tangan, kepala, kaki. 4 anggota. Yang disebut di dalam surah Al-Maidah. Surah Al-Maidah ayat 6. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Allah kata, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu berdiri untuk menunaikan salat, maka hendaklah faghsilu, cuci wajah kamu, muka. Wa aydiyakum ilal marafiq, dan tangan hingga siku. Disebut dalam Al-Quran tuh. Ini rukun lah nih. Wamsahu bi ru'usikum, dan sapulah kepala kamu. Perkataan ba di situ khilaf ulama. Sebagian kata sebahagian, walaupun sehelai, itu mazhab Syafi'i. Kalau sebagian mazhab satu telapak tangan yang wajib. Adapun mazhab Maliki wajib keseluruhan. Wajib fardu seluruh kepala. Perkataan ba itu sendiri bagi banyak makna. Tapi kalau kita ikut daripada hadis Nabi, memang Nabi amalkan menyapu keseluruhan kepala. Cuma apa? Cuma ketika Nabi pakai serban, serban ya, bahasa Arab serbannya. Apa pakai? Imamah. Oke. Ketika Nabi pakai imamah ataupun serban, dalam hadis riwayat Muslim, Nabi hanya membukakan sedikit bahagian atas. Lalu Nabi menyapu bahagian yang ada sedikit di depan. Kemudian Nabi sapu di atas serban. Imamah itu. Nabi sapu di atas serban. Jadi dari situ ijtihad dalam mazhab Syafi'i, yang wajib, yang fardu, yang di sini tadi itu. Itu dia punya ijtihad dia. Cara dia orang istinbat. Jadi yang wajib sini, adapun yang di atas nih sunat. Jadi menyapu keseluruhan kepala tidak wajib, sunat. Oke. Cuma masalahnya kebanyakan tidak tahu. Jarang kita tengok orang sapu keseluruhan. Rata-ratanya semua sikit-sikit. Kan? Sah memang sah. Cuma sunnah Nabi biasanya kalau boleh buka, Nabi buka, dan Nabi akan menyapu keseluruhan kepala. Kalau Nabi pakai serban, Nabi akan buka, Nabi akan sapu sedikit di depan, baru di atas serban. So itu termasuk khilaf lah yang masyhur. Oke, itu termasuk khilaf yang sangat masyhur. Wa mashu ba'dir ra'si, dalam bahasa Syafi'i menyapu ba'du, sebahagian. Jadi sebahagian itu apa? Ditafsirkan jumhur oleh Syafi'iyah, mazhab Syafi'i, sehelai. Oke, walau sehelai rambut maka sah hukumnya. Wa ghaslur rijlaini ilal ka'bain, mencuci, membasuh ar-rijlain, dua kaki, ilal ka'bain, hingga ke dua buku lali. Kalau Indonesia mata kaki, mata kaki yang ada bulat berbenjol tuh, mata kaki. Kita sebut buku lali. Buku lali. Itu macam mana jadi buku lali? Buku 5. Buku 5. Oke. Wat tartibu ala ma dzakarna, dan yang terakhir sekali adalah ini termasuk rukun, yaitu tartib. Susunan dia. Enggak boleh kita ubah. Contohnya kepala dulu baru tangan, enggak boleh. Dia beza dengan tayamum. Tayamum mazhab Syafi'i masih tertib, tapi di mazhab lain dia tidak wajib tertib. Walaupun tangan dahulu baru muka pun boleh. Itu dari segi tayamum lah. Baik, saya bacakan sedikit dia punya di sini keterangan penjelasan ringkas. Kedua-dua siku dan tapak kaki adalah termasuk anggota badan yang wajib dibasuh ketika wudu. Hal ini ditegaskan oleh hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah. Ketika beliau mengamalkan tata cara wudu, maka beliau membasuh wajahnya dan menyempurnakan basuhannya, lalu membasuh kedua-dua belah tangan sampai ke lengan atas, sampai di atas inilah. Bukan, lengan atas sini. Lengan atas. Abu Hurairah kan? Dia ada hadis Abu Hurairah, dia wudu diambil sampai sini. Kalau kaki sampai betis. Itu
amalan Abu Hurairah. Tapi sahabat lain tidak. Hanya Abu Hurairah saja. Dan hadisnya sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Sahabat lain menyelisihi. Dia mengingkari apa yang dilakukan oleh Abu Hurairah. Sebetulnya sebagian ulama kata itu ijtihad dari Abu Hurairah. Yang betulnya sunnahnya lebihkan sedikit saja. Tidak sampai ke bahu. Ataupun sampai ke betis. Cuma itu ijtihad dari Abu Hurairah. Tapi kalau diamalkan pun dia tidaklah jadi kesalahan besar. So diamalkan oleh sahabat Nabi sendiri juga, yaitu Abu Hurairah. Dan tangan kiri sampai ke atas, lengan atas juga. Lalu menyapu kepala, kemudian membasuh kaki kanan sehingga ke betis, kemudian melanjutkan kaki kiri sehingga ke betis. Lalu beliau pun berkata, demikian aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu. Maksudnya apa? Dia ada penjelasan nih. Kalau kami dulu pernah buat halaqah, kita belajar kitab apa? Siapa tidak ikut? Banyak yang kawan tidak ikut. Dulu yang selalu ikut, dia orang si Cai, si Zaidi, Sabrani. Kami ada Muslim. Jadi masuk dalam pembahasan ni, dia ada bawalah khilaf. Okay? Jadi dijelaskan oleh para ulama bahwa perbuatan Abu Hurairah tu dia ijtihad. Sebab apa? Abu Hurairah dia buat masa dia ambil wudu, yang dia buat sampai ini, dia tidak akan buat di hadapan orang ramai, sendiri-sendiri. Dia buat sendiri-sendiri. Ketika bersendirian dia buat. Kemudian baru dilihat oleh sahabat lain, baru sahabat lain pun menegur lah. Kemudian ada tambahan lah dalam hadis tu yang mana dia kata hadis tu barang siapa yang dapat memanjangkan dia punya basuhan wudu. Apa hadisnya? Apa? Ghurran muhajjalin, kalau tidak silap saya ada lafaz dia. Yang mana itu akan menjadi tanda cahaya di akhirat nanti. Di akhirat nanti umatku dikenali dengan ghurran muhajjalin. Dia apa? Basuhan dari wudu tu. Dia macam kuda yang ada putih di kaki dan tangan dia. Begitu demikian digambarkan bahwa umat Nabi Muhammad dikenali di akhirat nanti karena bekas-bekas wudunya. Dia ada pembahasan dia tentang itulah yang saya ingat dulu. Yang dimaksudkan menyapu kepala ialah mengusap sebahagian kepala. Hal ini dikuatkan oleh hadis yang diriwayatkan oleh Muslim dari Mughirah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu lalu mengusap ubun-ubunnya lalu serbannya. Itu yang saya sebut tadi. Okay? Ubun-ubun adalah bahagian depan kepala. Ini merupakan bahagian ba'du disebut ba'dur ra'si. Ba'dur ra'si. Jadi sebahagian itu inilah bahagian hadapan. Dan ia merupakan bahagian dari kepala, oleh kerana itu Rasulullah hanya mengusapnya. Itu berarti yang wajib diusap hanyalah sebahagian dari kepala. Ini dapat dilakukan dengan mengusap bahagian mana sahaja selama masih kategori kepala. Jadi kalau tidak di depan pun tidak apa. Okay? Contoh, kita malas mau buka. Ini masih ada rambut. Sapu sini. Lepas tu sapu kepala. Boleh? Sapu sini. Kalau perempuan, apa dia buat? Kalau perempuan, masukkan tangan tu. Ya seperti yang dia buat selalu masuk dalam tangan tu di dalam tudung. Kalau di hadapan khalayak ramai dia tidak perlu buka tudung. Masukkan tangan di dalam dia punya tudung. Sekadar membasahkan sedikit. Lalu mengusap di atas tudung. Sunnah. Yang di sunnah saja. Yang wajib tu yang ni tadi tu. Jadi kalau kita ni ada rambut sini, boleh sini saja. Cuma yang Nabi buat di mana? Di sini. Jadi kita ni kan terlalu teliti. Apa Nabi buat semua kita ikut. Nabi tidak sapu sini. Kalau boleh Nabi sapu, Nabi sapu. Nabi tidak sapu sini. Kalau boleh Nabi sapu, Nabi sapu. Tapi ulama ijtihad, mana-mana pun kalau kita sapu boleh. Sah wudu. Tapi yang Nabi buat di mana? Di sini. Jadi itulah yang sebaiknya lah. Dalil yang menerapkan kewajiban niat pada permulaan wudu dan pada ibadah yang diperintahkan membaca niat adalah hadis innamal a'malu binniyat. Ini semua kita maklum. Okay? Jadi maksudnya setiap amalan tidaklah diakui
tidak dikira. Secara syariat jika tidak dimulakan dengan niat. Mesti ada niat. Niat itu apa? Yang lintasan di dalam hati. Adapun dilafazkan, itu di sisi mazhab Syafi'i, dipanggil apa? Mustahab. Dia ada satu istilah. Mungkin mustahab kalau tidak silap saya. Okay? Dia tidak sebut sunnah. Dia ada istilah yang makna dia lebih kurang sama. Sunnah. Kemudian mustahab. Apa? Nadbun kah? Nadbun. Apa lagi? Istilah nawafil. Semua tu merujuk kepada sunnah. Tapi adalah rangkaian tata cara wuduk Nabi dan telah dibukukan dalam kumpulan hadis-hadis yang sahih. Para ulama dalam mazhab Syafi'i berpandangan wajib tertib dalam berwuduk berlandaskan hadis-hadis yang sahih diriwayatkan oleh beberapa sahabat ketika mereka mengajarkan tata cara wuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka semua mengamalkannya dengan tertib biarpun mereka pada saat itu berada di tempat yang berbeza-beza. Meskipun dalam beberapa masalah wuduk mereka berbeza pendapat, tetapi dalam hal tertib mereka tidak pernah berselisih. Jadi dari situ menunjukkan bahwa tertib adalah rukun wajib. Okey? Tidak boleh dikatakan ijma' lah, ijma'. Okey? Tidak ada perselisihan, maka ijma' ulama tertib tu. Contoh perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tertib dalam rangkaian wuduk merupakan penjelas penting tentang wajibnya hal ini. Sekiranya tertib tidak wajib dilakukan, nescaya Nabi sallallahu alaihi wasallam akan meninggalkannya dalam beberapa kesempatan untuk menerangkan hukum kebolehannya. Sebagaimana Rasulullah pernah meninggalkan pengulangan membasuh anggota wuduk yang mengisyaratkan bahawa satu basuhan telah cukup untuk menggugurkan kewajiban. Siapa bawa kitab Fiqhul Manhaji? Ada penjelasan dari Imam Nawawi kalau tidak silap saya. Di situ ada, mungkin ini saya rasa Imam Nawawi punya kesimpulan. Di sini dia tidak bawa, dia kata ulama mazhab Syafi'i, tapi saya rasa dalam Fiqhul Manhaji ada ucapan Imam An-Nawawi dibawakan dalam itu tentang wajibnya tertib tu. Okey, mungkinlah kalau tidak silap saya. Okey. Habis. Wa sunanuhu 'asharatu asya'a. Sunan ni sunnah. Jamak kepada sunnah. Jadi sunnah wudu ada berapa? 'asharatu asya'. Ada 10. Yang dari Anas radhiyallahu anhu berkata, suatu ketika para sahabat mencari air untuk berwudu, namun tidak menemuinya. Melihat itu Rasulullah bertanya, apakah di antara kamu ada yang memiliki air? Maka seorang sahabat datang membawakan sedikit air dan Rasulullah pun meletakkan tangan Nabi di dalam tersebut. Lalu kata Nabi, tawadda'u bi bismillah. Berwuduklah dengan membaca bismillah. Menunjukkan bahwa bismillah pun memadai sudahlah. Kalau kita baca bismillahirrahmanirrahim pun boleh jugalah. Okey. Maka tiba-tiba aku melihat air itu memancar-mancar dari celah-celah jari baginda sehingga air itu tidak kurang dan tidak kurang dari 70 orang sahabat dapat menggunakannya untuk berwudu. Jadi satu bekas Nabi ambil wudu, Nabi masuk tangan. Air itu tidak kurang, sentiasa penuh. Sahabat lagi lain datang lagi. Berapa orang? 70. 70. Itu mukjizat Nabi lah. Berkatnya. Nabi ambil wuduk dulu. Pertama Nabi dulu. Ada air keluar dari celah-celah jari Nabi. Sahabat Nabi kata, aku melihat ada air yang keluar dari celah-celah jari Nabi. Oke. Kemudian yang kedua. Wa ghaslul kaffaini qabla idkhalihimal ina. Membasuh kedua belah tangan sebelum kita masukkan ke dalam bekas ina. Ina ni bekas lah, bekas air. Contohnya gayung. Kan, gayung tu. Jadi sebelum kita masukkan, kan sebab Nabi kan masukkan tangan. Tapi sebelum masukkan tangan wajib dibasuh dulu di luar. Dituangkan kemudian dicuci 3 kali. Kemudian baru kita masukkan tangan di dalam gayung tersebut. Wal madmadatu wal istinsyaqu. Okey, wal madmadah. Madmadah apa? Kumur-kumur.
berkumur-kumur. Madmadah, tamadmadah. Lalu Nabi pun berkumur-kumur. Wal istinsyak. Istinsyak, memasukkan air ke dalam hidung. Kemudian istinthar, keluarkan air dari dalam hidung. Itu istilah dia. Okay. Istinsyak wa mashu jami'ir ra'si wa mashul udhunaini zahirahuma wa batinahuma bima'in jadidin. Okay. Kemudian menyapu keseluruhan kepala. Ini yang sunnah nih ya. Nah, jangan kita pikir, bukan muka, mana muka tinggal. Ini yang sunnah. Yang sunnah. Jadi tadi kumur-kumur, masuk air hidung, keluarkan. Kumur-kumur, ini yang sunnah. Kemudian apa? Menyapu jami'ir ra'si. Sunnah dalam mazhab Syafi'i adalah sunnah. Okay? Tidak wajib. Yang wajib tadi apa? Ba'dur ra'si. Yaitu walaupun sehelai rambut. Menyapu keseluruhan kepala ini adalah berdasarkan dalil, dia kata sini, dalil dari keempat-empat sunnah terakhir adalah disebutkan dari hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Abdullah bin Zaid. Hadis yang panjang. Dari Abdullah bin Zaid ketika beliau ditanya tentang wuduk Nabi, bagaimana kaifiyah, tata cara wuduk Nabi, maka beliau pun meminta dibawakan satu ina bekas air. Lalu beliau pun berwuduk. Ya, Abdullah bin Zaid berwuduk seperti wuduk Nabi. Mula-mula baginda mengalirkan air dari bekas ke tangannya. Dia letak dulu air, tuang, itu maksudnya. Okay? Lalu membasuh kedua telapak tangannya sebanyak 3 kali. Dituang, belum lagi masuk. Kemudian barulah baginda memasukkan tangan ke dalam bekas. Jadi gayung tuh Nabi masuk. Jadi boleh ke tidak? Airnya mustakmal ke tidak? Tidak. Sebab dalam mazhab Syafi'i sebahagian lah. Kalau asatizah yang ajar cara wudu ini dia ada niat. Kena niat sebagai alat. Tapi sebenarnya ini untuk orang awam tidak apa. Kita buat saja. Ikut sebagaimana yang Nabi buat. Okay? Masukkan tangan. Yang penting syaratnya sebelum masuk tangan mesti cuci. Saya belajar dulu di sekolah menengah pun begitu. Ustaz saya, dia kata, basuhan yang pertama, air yang jatuh itu mustakmal. Kita sudah belajarkan air. Ada air namanya air mutlak. Ada mustakmal. Apa lagi? Musyammas. Mutanajjis. Kan? Jadi yang mustakmal yang bekas digunakan untuk berwudu. Jadi yang mustakmal itu yang basuhan pertama sahaja. Demikian juga kalau kita mandi wajib, basuhan yang pertama. Kalau kita mengulangi yang kedua dan yang ketiga, maka tidak jadi mustakmal. Ini di sisi mazhab Syafi'i sahaja. Adapun mazhab Hambali tidak ada. Mustakmal itu suci, lagi menyucikan. Itu di sisi mazhab Hambali. Dan di sisi mazhab Hambali tidak ada istilahnya dua qula. Qullah. Yang sudah kita bahas sebelum ini. Mazhab Syafi'i, qullah dua qullah tu. Kalau kurang dari itu, dia boleh menajiskan. Okay? Jadi kita guna, tidak masalah. Itu termasuk khilaf yang masyhur juga. Okay. Kemudian masukkan tangan, kemudian dan mengusapkan kepalanya. Kemudian baginda mengusapkan kepala baginda dari arah depan lalu ke belakang. Kemudian diakhiri dengan membasuh kedua kaki sehingga ke buku lali. Sebagian hadis yang lengkapnya disebutlah tuh. Dari depan ke belakang, dari belakang ke depan balik. Kemudian dia sebut menyapu telinga. Tapi tidak ada sebutan mengambil air yang baru atau tidak. Yang itu ada hadis lain. Hadis lain. Yang mana di sisi mazhab Syafi'i hadis itu sahih. Setelah di sisi mazhab Syafi'i tidak boleh kita ambil air, sapu begini. Lepas itu air yang sama terus usap telinga, tidak boleh. Dalam mazhab Syafi'i tidak boleh. Mesti ambil air yang baru, kemudian kita usap telinga. Boleh? Kemudian mazhab Syafi'i sunnah 3 kali. Artinya macam mana Ustaz? Jadi banyak guna air sikit lah. Sisi mazhab Syafi'i banyak. Kemudian telinga pun sama juga. 1, 2, 3. Tapi selain mazhab Syafi'i, mazhab Hambali, mazhab Maliki semua, kepala sekali je.
dan telinga juga sekali. Maksudnya telinga termasuk bahagian kepala. Setelah dalam Al-Quran dia tidak sebut telinga. Karena telinga termasuk bahagian kepala. Oke? Kemudian yang ke-5. Oke? Wa mashul udhunaini zahirahuma wa batinahuma bima'in jadidin. Nah, ini yang saya sebut tadi. Menyapu kedua belah telinga meliputi bahagian dalam, ini dalam, zahiruhuma wa batinuhuma, luar dan dalam. Bima'in jadidin, dengan air yang baru. Oke, dengan air yang baru. Ini berdasarkan hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dari Abdullah bin Abbas. Disahihkan oleh Imam At-Tirmidzi. Dia berkata, Nabi SAW pun mengusap kepala dan kedua belah telinga bahagian dalam dan luar. Kemudian hadis riwayat Imam An-Nasa'i menyebutkan Nabi mengusap kepala dan kedua telinga bahagian dalam dan bahagian dalam menggunakan jari telunjuk, sedang bahagian luar menggunakan ibu jari. Beginilah, ini masuk dalam, yang ini di luar, ini bagian luar, bagian dalam nih kita cuci begitu. Oke? Adapun riwayat Imam Al-Hakim, dari Abdullah bin Zaid, dia berkata, baginda berwudu dan mengusap kedua belah telinga dengan air yang baru, bima'in jadidin, dengan air yang baru. Dari hadis inilah menunjukkan bahwa mazhab Syafi'i mengambil pandangan bahwa air mestilah air yang baru, tidak boleh gunakan air yang dari basuhan kepala. Oke? Dan kata Imam Az-Zahabi hadis ini sahih. Sebagian ulama dhaif dia kata. Tapi hadis itu saya pernah baca ulama hadis yang mengatakan hadis itu dhaif tapi sampai kepada sahabat sahih. Sedangkan perbuatan sahabat boleh jadi sunnah juga. Sebab sahabat tidak akan mengajarkan sesuatu yang mereka tidak pelajari dari Nabi. Maka sudah tentu apa yang sahabat lakukan adalah contoh dari Nabi. Jadi selesai masalah. Kan? Jadi kalau mau ambil air yang baru, boleh karena ada dalilnya. Cuma kalau kita nampak orang lain yang terus sapu kepala dan terus telinga, dia mengambil hadis yang lain ataupun ada pandangan ulama lah tentang perbuatan tersebut. Jadi ini termasuk khilaf. Oke, yang ke-6. Wa takhlilul lihyatil kathah. Menyelati janggut yang tebal serta menyelati jari dua jemari. Itu belum. Janggut dulu, janggut. Oke, menyelati ataupun janggut ini pun ada celah-celah dia. Oke, bagi janggut yang tebal. Kalau janggut yang nipis, kalau kita cuci muka, sebenarnya dia sudah termasuk. Tapi kalau tebal, kena disunnahkan, tidak wajib lah. Sunnah kita menyelati janggut. Oke,